Тағы ла еш бирелә торган һорауҙарҙың береһе. Һаумыһығыҙ, ҡыҙым вафат булды. Бөгөн мәрхүм булған көнөнән 7-һе, ә мулла ерләгән көнөнән һанала ти. Ҡайһыһы дөрөҫ икән? Беренсенән, Алла Тәғәлә һеҙҙе ошо ҡайғығыҙҙа үҙе йыуатһын, ҡыҙығыҙҙың гонаһтарын ғәфү итһен. Ҡиәмәт көнөндә һеҙҙе лә, ҡыҙығыҙҙы ла бергә йәннәт әһле итһен. Әмин, әмин. Икенсенән, шуны белеп ҡуяйыҡ. Ислам динендә 7 тигән нәмә юҡ. 7-һе, 40-ы, хәҙер 51-е килеп сыҡты бит инде. Йыллығын бөтәһе лә уҡыта. Бындай нәмәләр ислам динендә юҡ. Ул мулла ниңә улай әйтә икән белмәйем. Ләкин хатта ошо 3-өн, 7-һен, йыллығын, хатта хәҙер 51 тигән көн килеп сыҡты. Ана шул нәмәләрҙе үткәргән муллаларҙың күбеһе үҙҙәре лә белә бит ул. Ислам динендә бындай нәмәнең булмағанын. Бының турала беҙ айырым мөхадара яҙҙырғайныҡ. Лекция. Иншалла ошо төркөмдә һалырбыҙ. Ләкин әле түгел. 1-2 айҙан. Иншалла.